Relashoná ku e suseso ku a surgi òf e kòntròl di e kaso aki ku a surgi djamars na Marnix na Cas Cora esaki a lanta henter un papiamentu den komunidat, un konsternashon. Awe nos ta pará huntu ku e tres sindikatonan ku ta representá algu mas ku 1500 agente polisial den e kaso aki pa asina nan tambe bai duna nan posishon, nan reakshon den e kaso aki mirando ku tin sierto rumor pa ku polisnan si nan a aktua bon si òf no mirando ku nan ta representá e polisnan. Nos ta bai tende tambe di nan banda kiko nan ta pensa ku e kaso aki. Señora Isidora, bosan tres sindikato ta para huntu awor aki. Nos a komprondé tambe ku bosan a keda aserká pa bosan miembronan. Kiko ta bosan reakshon riba henter e kaso aki? Bon tardi na bo persona tambe. Es korekto, nos tres sindikatonan ta huntu awor aki. Nos ta, nos a kaba ku un reunion. E reakshon ku nos por duna ta ku manera semper ku ta tuma lugá na momento ku tin miembronan di nos envolví den kualke kaso, nos ta laga e investigashon tuma lugá. Si nos ta zòrg di wak ku e proseso salbaguardiá e proseso i e prosedura ku ta ku ta kana i pa wak pa esei kana bon. Señor Vilches, un pregunta pa bo. Mirando ku tòg tin hopi konsternashon den komunidat, papiamentu ku e polisnan a aktua bon si òf nò, ta bo pareser awor aki e polisnan aki aktuashon ku nan tabata tin tabata E manera ku nan a aktua pa ku e kòntròl? Wak, pa bo husga, bo mester tin datos. Bo mester sa konkreto kiko a pasa, kon el a pasa, anto pa bo tin un mihó bista. Di hopi rumores ku bo ta tende, si bo bai tras di rumoresnan, bo ta bisa e kos a kana robes di rumores. Pero ta spekulashon. Sin ke mustra dedo niun kaminda, nos tin ku duna espasio pa e esnan ku ta yamá pa asumí e responsabilidat, investigá pa nan determiná a base di lei ku nos tin ku ta opsporing, kontrol rutinario ku bo ta hasi tur dia di nobo riba kaya, a base di e kontrol ku bo ta hasi na skol basá riba e lei di opium. I tambe e lei di arma ku ta na bo un tiki mas tantu bevoegdheid pa bo move i listra. Bo tin ku bai wak ora di dunando e tim òf e esnan yamá pa hasi investigashon pa nan determiná oke kiko kada akshon di kada ken ta ta. E ta e lokual ku ta ferwachto di nan, pasobra awor aki nos tin un resultado, pero nos no sa kiko a kondusí na e resultado. E resultado nos ta bisa, hey, tur hende ta bisa, hey, koe ta robes, tin hopi keho, tin, tin, tin hopi reklamo. Anto, mester duna si espasio pa determiná ku basá riba e e gritonan, ku e resultado ta unu fundá, ku nos ta apseptá, ke ta robes, Of e ta korekto? Anto esei ta investigashon. Awor aki kuantu miembro nos ta papiando di dje ku laga nos pone ta enbolbí den e ya miembro un kaso asina? Bo sa, no ta importante ta kuantu miembro. Importante ta asina ku tin un miembro den problema, e ta nos problema. Dikon? Pasobra nos ta ei pa wak pa e kos, e servisio ku e aparato, kuerpo polisial, ta un so nos tin di dje. Pa e por sigui duna i garantisá e kalidat di servisio ku ta duna. Anto esei ta nos enfoke. Bèrdat, hopi bia kos no ta kana 100%, nos yun no ta perfekto, pero importante ta pa ora ku e kos no kana korekto òf bo haña hopi reklamo manera awor aki, anto pa nos wak ora ta kiko si a kana i di ki forma el a kana. Anto pa si tin ku drecha, drecha tambe. E lokual ku no a kana perfekto, dunando bo un resultado ku tin hopi opservashon, anto bo tin ku drech'é. Anto einan nos ta. Anto esei nos ta para p'e tambe. Señora Matilda, abo tambe representante di sindikato Straf, meskos ku NAPB i Sap. Meskos ku NAPD i sap. Boso ta para 100% tras di boso miembronan apesar di kiko tuma lugá? Wak, wak, promé lugá bon tardi. Wak, komo Straf, Tur momento un miembro acerca bo pa bo wak nan caso, nos ta wak nan caso, nos laga investigacion cana y nos lo papia nos miembros nan tin razon. Ok? Lo un cos ta for a pesi pa trato igual. Ke men si bo ta tuma medida contra esaki akinan, tuma medida contra e otronan tambe cu faya banda nan. Señor Matilda ta haña ku tabata tin, awor aki nos ta papia di ken ta robes si òf no, pero ta haña ta tin sufisiente atenshon pa ku e gentenan tambe enbolbí den e kaso aki? No, paso a skucha públiko tur hende, pero e gentenan mes, ta nos komo sindikato skucha no nan, no hende no a skucha nan. Oke, awor dos dia a pasa, ketu bai e tin e henter e kaso aki tin hopi atenshon den komunidat. Kiko ta boso posishon? Kiko boso ta bai hasi awor aki pa ku e kaso aki? Bon, simplemente bo tin ku duna espasio na e outoridatnan kompetente. Bo mira ku politikamente minister a hinka su brasa bou di dje, dunando e atenshon ku nos ta ferwagt di un minister. Nos tin nos hefe di kuerpo tambe a hinka su skouder bou di dje. Paso e ta esun kompetente i responsabel pa final di e organisashon i tambe nos ta ei komo sindikatonan responsabel pa wak i vigilá i skucha pa wak kiko ta e proseso, ki sort di proseso tin ta bai tuma lugá. Anto ku e eksperensia ku nos tin mi por antisipá hopi kos, pero mi ta warda pa ora ku e desishon final kai ku lo tin ku bin un onderzoek. Anto den un geval asina aki, hopi biaha bo ta haña un feitenonderzoek. Kaminda ta bai determiná, oke, ta bai skrutiná i wak e echosnan riba nan mes, kon planifikashon a bai, kiko a wòrdu palabrá, kon el a kana, ken ta tin ekis tarea i tur e kosnan ku ta rekerí den tipo di investigashonnan asina aki. Anto esei nos ta wardando riba dje, anto pa wak e desishon final i kon ta sigui. Pasobra importante ta ku mi tin un gritu efo pa seguridat den skolnan, ketu bai nan ta sklamando, bo tin un gritu di parti komunidat, hey, algu a kanda robes, bo tin un gritu Tambe ku mester duna protekshon. Anto esei ta ta lokual ku nos ta boga p'e, pa nos sigui sirbi i protehá. Ta un kuerpo nos tin, un grupo di hende, grupo di trahadó ku ta sali kas tur dia ku alma i kurpa hasi un trabou. Anto nos tin ku wak e ora ei na final ku e trabou ta bon hasi a basá riba e resultado ku nos tin awor aki. Ke observashonnan? Ke ta bon, si òf nò? E manera ku e e agentenan aki, e prosedura ku nan a usa pa ehersé e kòntròl, no ta importá den kua kaso, si ta un kaso strafrechtelijk si òf nò, e polisnan ke aktua korekto? Bo tin wak a base di e informashon ku bo tin. Ora bo tin informashon, kada informashon ta determiná kon strak, kon profundo i kiko lei ta duna bo n'e e momento ei, basá riba kua lei tambe pa bo aktua. Anto, bo a bisa kaba den kuminsamentu ta tres posishon tin. E posishon di opsporing, nasporing, normal, ku bo ta hasi rutinario, i e lei, si bo ta tende lei di opium, ku ta lei di droga, òf e lei di arma, bo ta hasi, bo tin mas, un tiki mas bevoegdheid pa listra hende, etcetera. Anto, te e den e kuadra ei bo ta. Ta un kos ku ta sosodé tur dia. Anto, segun e informashon ku bo tin, bo ta bai aktua. Pero kiko e ta, kon el ta, kon el a originá i kon el a keda ehekutá, esei nos ta lag'é den man di esnan kompetente ku tin ku hasi manera mi a bisa, hasi investigashon, laga nan handle. Anto, e transparensha ta eksigí ku bo ta distanshá bo mes for di tur kos. Duna espasio pa bo no influenshá. Anto pa bo mustra kon integro un investigashon ta kana i mi ta kere ku Ñuene no tin ningun obheshon pa vigilá i wak. Pasobra tur kos a sosodé dilanti dilanti tur aktor ku ta tei un a mira un pida e otro a mira un parti dus ta asina ta kana. Awor señor Pisas den su kalidat su pechi komo minister di hustisia indiká awe ku a manda e agentenan enbolbí ku un vakansi obligatorio pendiente investigashon. Ki ta boso reakshon riba esaki? Boso ta haña ku e medida aki tabata unu korekto? Bo sa ku aki tin eksaktamente sinku pa sinku. Bo ta informando mi esey, ami no a worde informa, dus mi no. Nan miembronan no a bisa bosan cu nan a niun yamada nada tampoco? Niun yamada tampoco, anto si mi tin mag di duna conseho lo mi duna un otro conseho, pero esey mi ta lag'e den esnan prome yama pa duna e haci locual mi cu haci. Pero lo mi bai ku e informashon ku bo duna mi, ora ku e entrevista aki kaba lo mi warda i wak ki ora nan ta informa mi di e desishon i kua desishon nan a tuma. Señora Thaisa, pues nos por comprende ora cu awor aki bosan ta sinta wak investigacion pa wak ki ta bira e siguiente paso cu bosan ta bay tuma pa cu bosan miembronan? Corecto, no, esey ta loke nos ta bay haci. Manera señor Vilches a splica awor ey tambe, te cu awor aki nos no a haya niun yamada di team di maneho, entonces esey ta algo normal na momento cu si tin algo contra di un trahador nos ta wordo yama y pone na altura kico ta pasando y kico ki decision nan a tuma. En te ku awor aki nos no a haña esei, nos no a haña tampoko serka niun dje miembronan ku nan a wòrdu yamá. Dus nos ta keda stand by riba e parti ei i nos ta ei pa representá, nos ta representadó di trahadó, anto esei nos ta hasi tambe. Dus nos ta wardando pa wak kiko ta bai pasa, ki desishon maneho i minister ta tuma. To djeinan nos ta sigui wak kon ta sigui. Pues esei tabata representante di e tres sindikatonan ku ta representá algu mas ku 1500 agente polisial aki na Kòrsou. Nan tambe a duna nan reakshon riba henter e situashon aki. Pues nos ta keda pendiente pa asina wak kiko ta e bira e siguiente paso di nan banda i kiko tambe lo bai tuma lugá sigui den e kaso aki.